Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tas-tasan daw tabi, Chief Ramir. Tas-tasan daw tabian sa to. Yan. Oho. Gari ayos na. May nakataram sa kuya, bayangon niya na aga na. Pagkabanggida, masamukon ang tinda dyan sa kwan, sa Legazpi Boulevard. Baka lamang naglakaw-lakaw ka mo ko sa banggi. Pag mata ko niya na aga, nagkabarasa ko sa mga text. Pwede nga ya tabi, Henry, ang pakipariparo. Kundi, marariparo na tabi, Chief Ramir. Diyan na banggi, adi. Pwede nga tabi, Chief, nga ya Henry, ang pakiriparo. Masamukon nga niya so kwan, masamukon nga niya so, mga tinda nga niya sa Legazpi City Boulevard. Paano daw yan, adi? Dapat kayo ma-verified, ibako daw dyan nabanggi si Karen, adi. Si Premier, adi. Ibata daw si Karen dyan nabanggi, yun ang pariparoon tagang kwan. Kan Legazpi Boulevard. Ano, si Premier, adi? Si San Maiba? Ika na kayo? Ika na? Ika na kayo tabi, Chief Ramir. Bako nag-exercise ka bang pagkahapon mula hanggang banggi? Ika na kayo? Ika na kayo? Tagani po na garo sa ilingko, kamo ni Karen mag-ibahan para mag-verify ka ng istorya gini sa dyan na banggi. Hello, good morning. Good morning. Ito yan. Migo, may nakataram sa kuya. Anong klase kang pagiging masamok? Araw ko na nilo. Oo. Biyernes mga. Ang biyernes. Ang biyernes kami ng misis. Nagpasiring yan. Oo. So, tinampo. Ibong naman nagtitinda. Ang dipicil, Migo. Nagburugtag pakitin. May tent? Sa gilid tinampo. Ay, nako. Kung halik ka baga digdi sa kwan pare, halik ka baga digdi sa Boulevard o sa Embarcadero, ade. Atong so I love Legazpi, tapos matiko ka baga sa tuo. Tapos, sa wala baga ka, dati na may mga paratinda. Pagkanang iparatinda, Migo, ta. Gusto sabihin mo, hanggang duman sa may so park mismo? Sa may ubilis. Sa Obilis. Pupunta marker kang Legazpi, pasiring duman. Kaya ako din ang kadakla na bata ang iba, may mga auto. Oo. Dapat gayon mag-regulate yan, ade. Kada, bako ma-regulate, kundi yun dapat gayon, nakakuan sa tama na posisyon. Yes, sabi ko nga ng Migo Kinesis. Oo. Sa nada, kulang ditang bye-bye Buddha, gapo dyan sa bukid. Dagdagan ang boulevard ta. Sanday na sa mga nagjajaran. Papaiwas na naman itang salbatanan. Papaiwas na naman yan. Papaiwas na naman. Pero talaga, may ika pala, iyon man sa observation mo, duman sa may obelisk. So, kang biyernes, Migo, magpungan niyo sa may marker kang Legazpi. Pasiling naman sa obelisk. Habaan ng piyuto na. Kariguan. Sa ibang parating na nga nag-encourage na digay sa ibugat ng pinampo. Oo. Sa iba dyan. Kaya daw, sige daw. Ang problema ko, Migo, siyang kaya ba kung nyo nabang ipag-verify ka yan? Mamili ka. Mamili ka. Ang iling ko, si Karen gayon, kung di ako available yan, si Chief Ramir ang kaya ba niya? Ade? Tumatanong ngayon sa magama, nag-aging ngayon. Mataas ay, sumagama ngaya uto, Kasi nung ito mag-ama na ito, ade? Ako medyo ako pang kung taraman ay sumaglulo ngaya uto na. Pero ba mo Migo ta? Magayon ba na pagkabanggi? Si San Masi kaso daw kaya nata pa rin nakakarao to ano? Ang iba nagkakarapi ako nila kapihan. Dapat di man ki ako sala kuya, di man ki maraot na igwakaan. Magayon nga niyan, may tao lamang. Pero kayo dapat gayon orderly sa nakon. Tama na pagka-posisyon. Ade? Dahil man tigbawalan magnegosyo ta. Talaga nga matawo, dapat regulate. Dapat gayon naka-positioning sa nang tama, ade? Iyon, Migo. Hindi pa sure pa, Migo. Sabi mo na bagay, dapat mari ang posisyon, di ba?
Yes. Andar pamigaw ko pa sa may kapuntukan hill. Oh, ano man dyan? Ganyan na nagkaparada. Papayak dito man. Oo. Pagpag ba nagkaparada? Motor, no, ganyan mapundong. At ano yung kayo po, ang payawagan na talaga ng boulevard. Dapat talaga. Maglakaw-lakaw dyan na hapon. Ade, yan na banggi, ade? Yan yung magpulis sa may kapuntukan. Lain man dyan ang grupo kan para tinda. Sisilang ko sa kuya, mag-iba lamang dyan na banggi. So gari baga pare undercover ang fight, gari undercover na di ako namin bidang, gari nga may carry ba man nga ako na gari nag-draw date baga nga, ade? Ini ba, kaya man nga naglakaw-lakaw na may Garo sa dahil Malaysian na may pick-observe barang kitang iba, ade? Sisa doon pwede sa kuya volunteer taon-tao. Dapat sugari nga so girl na nga mapagkamalang kaming mag-ama o kung bako mapagkamalang kaming mag-shoota. Ade. Awin na. Sige, bye-bye. Sige. Gari nga malayo ng tirada mo naman ngunya na aga. Good morning, Pilipinas, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na parte kan mundo, smile. God is good all the time. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa Luwas, Keri, Bata. Mga tugang and Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngo dyan na pag-aaga. Kasabay po dyan si Pading Alar Mario, Karen Ala, Angel Mustasa. Kasabay po si Joshua Bino o kaya Jomar Bian asin sa Panginoon Chan ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yan. Alangan man na iba ko si Angel. Dahil man na pwede si Angel magpara iba-iba. Bako, sinagitan kita ni Amara. Di ba? Kung alangan man si Joshua, kami dua ni Joshua. Dapat ko si Premier outsider ade, ay taon may hapotong ko si Premier suya speak up dan ko waga baka lamang pwede ito ade baka lamang pwede ito sutong supi piga-apudan ko bagan pag nag-apod ako naugmahon ako garo pwede baloong ko daw may tukaw-tukawan na oo. Utong pigapudan ko na pwede daw ito. Dapat outsider kayo. Dala ma. Mamalisan man ka. O nga si Henry Mia Buda nga si Kwano. Si ngaya konsis. Di ba? Nag-iisip ka naman niya kipalusot ade. Makatsamba ka naman ngayon ade. Hello? Hello? Good morning. Tama na kita, Ram. Kadoroy. Ano po? Tama na tabi kita, Ram. Anong gibuhong ko? Papuno na kita? Pwede magbati. Ay, sige na po, Kadoray. Yan po sa aplikista sa mga taga-Bagaw-Bawan. Bagaw-Bawan kang? Rapu-Rapu, Albay. Opo. Sisay po. Jati si Anyo Nuevo. Si Anyo Nuevo. Opo. Sisay pa. Yan sa mga pag-iriba niya. Aha. Okay. Imbitado ta ka. Oy, sa iling mo, dapat na may carry back pag naman ko sa Boulevard sa dyan habanggi. Ano sa iling mo? Tago mo. Ha? Tago mo. Ano? Tago mo. Duratulong ka. Napasal doon. Napasal. Lakosunta ka dyan na. Bye-bye. Bye-bye. Uyugon mo si Miss. Di man ding nag-ibang lang kami ni Miss kasapon. Hindi man na. Sarawayon man hindi man na. Sabi na ron doon, mag-sunglass katabi, tamay, may tungkod, tapos, ialalay si Karen sa imo. may tungkod na. Tapos, si Karen niya, nagkakapot-kapot sa kuta. Maluya lang yung iro niya kaya di. Latusunta ka dyan. Iba man rin nun sa imong suwestyon na, pwede, sa bagay, pwede man. Sa bagay, basta na daw, tamaisip ako anong paagi na makalakaw-lak. Ay, si Kun Baga? Ay, kundi ba na Jing Tabaka, silosan kita Jing ade. Taga dyan baga sa puro si Kwan. Bakit taga dyan sa puro ano yun nga nining salbatanang ini si Shara ikaw ko ta check ramen may gusto ko sa yung paibahon.
Dapat may designated na sana na area na magtinda. O sabi ni Ma'am Ruby, dahil ka na ngayon makajaging, tamas dakol na ang paratinda kaysa joggers. Masamukon man talaga, kaliwat kanan ang tinda. Okay. Nailing muna si Ma'am Ruby. Siya daang maiba. Ay, nailing muna Ma'am Ruby. Imbes na pagkagibo ka mga lesson plan, magkapara iba-iba kapag gabanggi na. Ano man na pait mo, iyo baga na bagong, baga na divisorya ang sawangan. Okay. Sige. Ako ulitin ko, Di po ki maraot na magtinda. Maringanan, tabuhay na buhayan sa tuyang Legazpi Boulevard. Kaya lang dapat gayon, maging orderly sana ang palibot, ha? Iyo. Pakihapot man tabi kung noarin masuldo ang biyo, tadain nagsusweldo, ipaabot mo si Joshua, dain na pag-on deer. Idon deer ko na. Sempong sa biyo. Sige daw, sempong sa biyo, Good morning, tabi ki Papsi Mustar dyan sa Wangkirhon, Legazpi. Nagkaon kami ni Mrs. kagabi, Carinderia Boulevard. May dagdag na mga kaunan. Iguan na inasal. Dapat lang ma-regulate. Mismanage. Ayan. O, di ba? O, dahil man kita kontra, dahil man kiharabo. Kaya lang dapat mapakarhay ang pagkaayos dyan, ha? Happy Fiesta po sa mga taga-Islag Daraga Albay in honor of Our Lady of Salvation. To Lianeta family, Lydia, Fe, Maricel, Dan, Cora, Tricia, Salvador, and Rowena Relor Casa from MMC ng Bitano, Legazpi City. Sabi ni Joker, bako man Boulevard yan sa Legazpi, night market na yan. Mga siga pa ay pangyayari sa Mauraro. Mga siga-siga ay wag dapat maray ang dalagan ta. Maray na aga Henry Sorili sa Bitano, Arane Terminal, pinakaray sana sa ibong daibuda sa taho. Pag nag-agi tricycle iba, minatalibong pakiriparo man tabi. Salamat po. Good morning. May pulisman ko ta, day man baga nakikakasabay. Iyan dapat pig-oristoryahan iyan Iyan tabi, tadakulo na iyan. Kaiwal na iyan tabi kan mga otoridad pag-abot kangal daw. Adyan na bang ibako man dyan mataho, dapat weekend. Weekend, Chipramer, ade. Weekend, yan? Sabadong banggi, Biyernes na banggi, Domingong banggi. Ang Sunday baga, week start. Dapat weekend. Okay, sige po, salamat ha. Lunes, gusto mong makidate sige na. Aramon tanan mga buwan naman ang report. Totoo taben Henry Dalo pag Sabado, Domingo, grabe talaga masamok da. Sige po. Good morning. Happy birthday po kay Brother Hener Perdigon de los Reyes. Good morning. Talaga. Totoo man ang gadpalanso mga chat. Pag matako kaya ngunya na agay, sunag ka barasa ko. Hello. Hello, good morning, sir. Good morning. Ano po ito? Hello, sir. Good morning. Good morning po. Yes. Tapos sa weekend ka mag-2 Bakang weekdays. Weekend? Iyo sa mas grabe Anong katapusan kan? Ang katapusan kan Sabado, kan weekend Sabado, ade? Week start. Week start. Oy. Makauyat ka. Oy. Gusto mong kita nun maglakaw-lakaw sa Boulevard? Apo. Nang naman. Pagkawalan kita na maglolo. Ay napasa kalmata nakakurusingon ta ka na. Ang gibong ko ni, makalo sa nako buda gari sa mabugta ka kung burbiguti baga. Ayo tapos sir, so pagkabiton tay ka. Kaya nga day ang kaputan ta so gari. Tapos matungkod ako tapos nakakapot ka sa braso ko arog kaan. Ade. Iyo sir. Iyo Tapos duwang kita sa inutan kang Boulevard. So duwang kita sa pinakapuro baga. Ay abo ko. Nga naman. Di dapat kan feel na feel ta sa pagpanggap ta. Pagkagaganit man na dyan. Sa pag-urunan tang duwa ka. Sir, seriously, sir. Ikaw mag-tumay. Tapos weekdays,
limited pa lang. Ah, Kasi iba, limited. so, mga Dapat nagtatrabaho. pala. Ang iba duman nila sa Tirinda, sir. Mga may trabaho man ito. Mga silent good yan, ng mga tiga-tinda pag-weekend. Ah, Sir, as in, grabe na. Iyo, ade. Tama itong mga observation na talaga. So dapat pala Saturday night, ade. Saturday night, ade. Possible, sir. Oh. Friday night. na evening, nakapuon-puon na iyan. Friday Pero night or Saturday and night? Sunday ang grabe. Sunday night, oo. Sunday morning. Opo, Saturday, Sunday. Oh. Ya pwede ka kanal daw na yan. At sabi kong, abo, malangkulit sa din. Di nga ni. Di man nga ni mamalis yan. Mag-akon man kita. Abo, kung mali, malangkulit. Beta ipatin ko maray sa oy. Ipatin ko maray sa auto ko. Duman sa nagta sa auto yo. Di na kita magluwas. Doon lang sa gilid. Isip ka pa siya na nagkakasala ka na ng pangangalan niya. Lapason ta ka. Kapag ko siya. Pagkagaang kaining nagkakasala ng pangangalon niya. Joke lang. Happy Oh. Monday. Good morning. Good morning. Basta weekend ka. Weekend ka magduman. Sige, okay po. Di ka talaga pwedeng Sige po. weekend, ano? Good morning. Happy Monday. Good morning. Enjoy. Bata ang report, 5 na. Pero na ang chief naka-standby report, 4 na. Madali lang mga pag-iriba. Hello. Madali lang. Bata, ang naka-standby na mga report, 5 na. O, paano na inilugod? O, hello. Ala, talat ko na migo. Paano na ini? O, hello. Good morning, BP. Morning. Oy, utong so. Kung man dyan sa Boulevard ng mga araw kanta, kung magaw, baka man nun oral daw. Uto nag-apod gari, saling mo gari, mara ito ka oron sa Boulevard Di apunan mo gararay pag-report. Kaya po nang nagari, kung sa lampati, garo dapat pagaro-garoon. Aray. Ang mamadali yun, magaro. Sige. Ang point mo sa nakan mga nakailing, dapat maayos. Yes, regulate. Oh. At the same time, BP, ang sa kuya dyan, so, ano ba pag nagkape ka dyan o nagkaong ka dyan o, dahil kang problema, Oo. dapat yung BP, gabos yan o, takulong talaga dyan, iguang sanitary permit. Pwede man. Kasi yung point, may kaunan. Takulong kung maray na sanayan ng mga ukay-ukay na nayaon dyan sa gilid. Oo. Sanayan man na yan. So mga pagkakarao, so so nagtitinaw kung ano-ano dyan na mga pigroloto. Tanganing kitao, sigurado man na maski pa may turista dyan, at least, safe. Ikwanta kayo din itaw tang kwenta sa si Sedom. Sana igwa kung pwedeng makauron para makuha ni. Baga? Oo, yeah. Dapat maganda, nakasanitary permit ka kung ikaw nagtitinda kipagkaon. Yeah, iyo. Dapat talaga malinig man. Oo, dapat pareho naman sa kapuntukan. Ang mga- Takulong dyan ang mga nag-iihaw-ihaw. Ang mga plato dapat mga disposable sa mga papel baga. Totoo Dahil man, pwedeng hindi hugas-hugas. gamit ninda. Kaya Okay. lang, ang apot naman, how you handle the food. Iyo. Tama ka man dyan. Tama. Dapat, malinig ang pirmi. Dahil man kita nagtatanam kay Mati. Yan. Yeah. Dapat, Pasiguro, sa kitao. susod sa standard kan para sa salod, di ba? Correct. Okay. Ano din kang bagayan dyan sa Axilar? Just in case? Yeah, okay. Okay. Yung masasabi, Sige, thank you yan. Magandang punto ni yan kasamang Noel. Sige na. Garo, tanto, naputong ko daw utuso. Tanto, baka lamang yun naka-duty. Napunan ko Agdaw ko, baka lamang nang ngayon okay. Po nantana, mga tugang arangkada, kan mga buwan manong bareta in the morning. Sabi ka nag-text check si Pramer. Nakakuha ka ngayong rason para imbitaran mo ngayon si Pag-asa Girl. Ay! Daw kamukan mga arukan ng mga pagdududa. Buena Manong Bareta sa Morning Hearing. Ramon tadaw mga tugangan mga buwan manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Angel, kadako nalugod kang reaksyon.
O, basaon ko ha. Yung mga reactions tabi ni. Basa ko to. Angel, good morning. Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Ano? mga reaction mo gari sug bari gana kakaparong kaki kung ano sana. Ere. Ano sa iling mo? Duwa sa parte. Makalusot daw kita naman sa Boulevard. Baka BP umiyoso gusto mong imbitaran. Tanahiling ko. Yung ano, nagmarathon sana. Nagmarathon Manila. pati, nagdalagan pati, adi. Pretty pati BP. Finisher da siya. Uuwi na daw siya. Mauli na nga ako. Naling ko sa mga ko, kailan kayo uwi? Mamaya nga uwi na ngayon. Ang pahit niya pala, minapa Manila, minauli tulos. Adi. Gary, sige na. Talagang kayo marathon sa Boulevard. Gastos BP sa pamasahe. Okay, sige, go. Anyways, BP Henry, sa mga dugang tapapong bareta, nahampang niya sa kasong attempted murder ang sarong 31 anyos na lalaki na binistong si alias Muhar sa Barangay Biga, Legazpi City matapos na tigbason. Ay, nako. Ang sarong 44 anyos na lalaking biktima na binistong si alias Junjun, sarong virtual assistant kan parehong barangay. Ay, ko po. Sa investigasyon kan Legazpi City Police Station na mientras na ang biktima na si alias Junjun ang nagkakapi-kapi sa balkonahin sarong harong haranin sa indang residential na nakatukaw kan bigla na sa na VP na nag-abot ang suspetsyadong armado din sundang asin sa day maaraman na rason bigla na sa na ining tinaga o tinigbas ang biktima maswerteng day manapuruhan ang biktima kana pagtataga kay ning si alias Muhar sinang natigbas kay ni VP Henry itong sutukawan na gibo sa kawayana. Rason ni VP para makadulag ang biktima alagad plano pagraray na ambahan ni na saro pang tigbas kaya makaskas man na apod sa 911 ang mga nasa palibot kung kaya tulos na nag-responde ang mga kapulisan sa San Legazpi PNP sa Barangay Bigaan na maski may lugad na nakuha itong biktima, matrayon po ka ni VP Henry na ituro sa kapulisan ang suspetsyado rason para tulos ining maarestar asin bakahan kan sa iyang diretsos. Asin tulos man dinaraan na suspetsyado sa hepatura para sa formal na reklamo asin may sangat ang kasong attempted murder sa Fiscalía. Ano ang motibo? Sige, imbestigaran pa VP. Ano? Kaya makangalason man at basta ka sa tigbason, nagkapik-kapik, basta ka sa tigbason. May rason yan, di ba? Ako, VP. Ay, nakong pangyayari. So, yan, VP Henry, ang mga istorya pang taligbasa na digdi sa luwas, Angel Mustaza, DCT. Salamat, Angel, sa report. Mientras tanto, Karen Alan, nasa linya. Karen, good morning, Karen. Karen? Yes. Good morning, VP Henry. Good morning. Good morning, VP. Kasi mo gusto mag-iba, kay Bunjing o sa kuya sa Boulevard, kay Chief Ramir? Sa imo na sana. Kung sa convenience, sa imo na sana. Okay. Dahil ka man mapaaram ka, dahil kang papaaraman. Wala man, di man na maselo. Okay. Ang ulok-ulok mo, Chief Ramir. Gari, maganda Chief Ramir, ang ulok-ulok mo, O, di sige. Okay. Okay. Go. Sa dagdag niya tong baleta, dai na basta-basta ma-aksyonan kan gobyerno provincial kan Albay, ang naging resolusyon kan DNR Protected Areas Management Board o PAMPI, na kung saan magkukolekta na inininbayad sa paglaog asin park sa Mount Mayon Natural Park sa Buang Tabaco City, epektibo sa maabot na petsa 2 kan Setyembre. Sa entrevista kan PCGP News kay Provincial Tourism Officer Dorothy Collier, sinabi kay ining base ini sa naging konsultasyon kan Pitikaw sa Provincial Legal Office kan Kapitolyo kung sa insusubdigdi, wala nang magigibong intervention o action ang probinsya sa ipik-impusir na inikan PAMBI sa pagsabing nakapalaman sa Memorandum of Agreement ng probinsya asin PAMBI na igwanin magkakanigong karapatan ang PAMBI
kung gusto kayo ni magkolekta ng bayad sa nasabing pasyaran Oo. bilang iyong pinaka nagmamanihar ka nasabing pasyaran. Apwera pa kaiyan, ang kolekta man na makukuan kan pambidigdi, mapapaduman sa Integrated Protected Area Fund o IPAF, tanganing maproyektiran asin mapangatamanan ining Mount Mayon Natural Park. Oo. Sa ibong manalado, sigun sa Pitikaw, kung ang probinsya gusto man mag-impusir min bayad, iba man o separado man ang sa probinsya, sa pagsabing kung mag-impusir man ang probinsya min bayad, ang kolekta mapapaduman sa improvement as in maintenance kan sa taas, iyo ang Mount Ana Mayon Skyline Hotel. Kung kaya medyo nagintikom ang probinsya sa bagong notisyang ini sa pasyaran sa tabako, dahil nga iyan, sa nakapalaman sa muwa na inikan probinsya as in Pambi. Matatandaan baga VP Henry na sa abisong ipinaluwas kan Pambi kan mga nakaagi, efektibo sa Setyembre 2, ang entrance fee ticket tabi, 100 pesos sa mga foreigner, 15 pesos sa mga lokal na turista, 10 pesos para sa mga estudyante. Mantang ang parking ticket fee, 20 pesos sa mga tricycle as in motor, 45 pesos sa mga cars as in SUV, 150 pesos sa mga minibus as in tour bus. Ang parking ticket fee, 10 pesos sa local, 50 pesos sa foreigner. As in ining pag-commercial documentation and photography ticket fee, 5,000 pesos. Ano nga namin ng Kampambi? Protected Area Management Bureau. Saraysay ini. DNR yan, PP yan. DNR. Ano Nya may question baga kaan so lokal na gumino kan tabako nakauron ta so sarong kagawad dumana. Nata data entrance fee ang babayaran bako mang parking fee, entrance fee. Pareho VP Henry. May Nata data entrance magisingil sindaki sa entrance fee o parking fee na nagpagibod kang parking area tabako lokal na gumino kan tabako. Iya nga Na interview ta baga kan sarong kagawad kan sarong aldaw kasabay si Jomar. Siyang gawin na entrance fee, okay man yan. Siyempre, senda yan na kwan. Pero sugari parking la, question kan Tabaco City. Kung sabihon mo, alimbawa nga madamang kita sa ano ito? Sa Mayon Skyline, di ba? Maduman niya kita, alimbawa. Natural Park. Natural Park. Di, kitang duwa, ang bayad tapera, 15? Sa local tourist kita. 10? 15. 15. O di bali 30. Sa auto, 45 pesos. 45 pesos. Di bali, 30 plus 45, yung babayaran mo naman sa gate. Hay, ng gate parte. Di ko na matandaan ini VPN dito. Aloy naman ako din nagkabisita. Hindi operasyon kang pambis and parte, ibubugtak ninda. Tapos siyempre mabayad ka. Di ko siya to VP. Kung sa'yo na partisinda kay ni Norin nga sa phone kaya, Norin? Ang Pambi talaga. Norin sa phone? September to VP Henry, September 2025. May mabantay duman. Posible. Obviously, may mabantay. Alam mo, dae, tangani, maningil nga ni. Di ba? Pero ang concern, sige, anyways. Dapat maabot kayo ang Pambi. Niyang boss, manggura ano sa bayad sa boss? 150 pesos. 150 Iyo ang pinakamahal. Ang kada estudyante, Gis? Roger Ronda. Okay. Pag foreigner, tanggatos. Natatangon yan sana yan. Ang taramo ni Pitikaw, kaipuan talaga nin pondo kan DNR Digdi, Pambi. Yan baga, haliyo na baga yan na binugtak na skyline na yan. Ngunyan sa nagkaisip na magsingil. Oo. Haliyo na baga, di ba? Oo. Pero ngunyan sa itong nakaisip. sa Skyline Hotel VP Henry, aram ko, pag sa direito, ang probinsya, iyo ang nagmamantinir kaan sa Skyline Hotel. Iyo, tayo na proyektong iyan, ang nagpagibukaan, ang nag-isip kang kaito, provincial government. Reporter pa ako kang kaito, Jasmine. Jasmine. So, Karen, reporter pa ako kaito, Karen. Opo. Haliyo nang kaito na ako na yan, pinag-ibo yan, provincial government. Tapos, sunod ka, nagkaigmang muwasin na itaw sa Ligas, Tabaco City. Tabaco City. Hindi ko naaram kung ano sa development ngayon. Binalik na sa probinsya. Kaya arog yan. Buda, operational pa da dyan so planetarium? May planetarium baga dyan? Actually, pagkakaaram ko lang, to Mayon Skyline Hotel,
iyo ang dating papagamit mo niyan ta under rehabilitation nga ni kan probinsya. Di may hotel talaga duman, ha? Sabi, igwada talaga. Oo. Pero sabi kang pitikaw, buburog takan ito ki mga negosyo, kaalanganin man ngayon na magkakita dyan ki hotel, considering na yaon bagayan sa ano kang mayon. Delikado man. Pwede, basta day ng alert level ang mayon, pwede. Tayo man sana, baka makadagdag pan sa tremor sa palibot kan mayon. Oo. Okay? Okay, di. Tapos, inaang pigareklamo kan mga tabot, ang commercial documentation buda photography, 5,000 peso. Yung nga. Magdagpa-picture ka duman 5,000? Oo. Photography ticket fee. Paano yan? Di masakat ka ba? Ma-picture ka, di ba? Oo. Paano? Sa mga event gayod, sa mga maputog arugaan. Rin up. Sa kasal. Okay. 5,000? Oo. Para pipicturan mo sa palibot kan mayon, 5,000? Roger on that. Kung may mga, 5,000 peso. kung nga gigibo na shooting, ma-shooting. Rin up. Okay. Kasal. Sige. Basta na daw, tama na rin. Ang pampikay ni. Manong rin daw, tugutatag maglakaw-lakaw ka pa siring lumala. Iba mo si Boy, kamo ni Boy, maglakaw-lakaw ka mo sa Mayon Skyline Resort, Hotel. Nata si Kuya Boy. Sisingan ang gusto mo. Ika na sana, tagari mas convenient pag ika. Okay, sige na, okay na. Tamay masa barit pa. Karen Ala, DCTV News. Kaya lugon na diskuido kita kung yung lugon na aga. Anong na diskuido kita? Pading Al, good morning, Pading Al. Go ahead, anong latest? Morning. Hello. Yes. Good morning. Mm. Magtrabaho sana. Magpara-credit kan eleksyon. Tama. Yan ang mensahe ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Sa mga incumbent barangay officials ngunyan, pati mga SK, may relasyon sa barangay and SK election na supposed to be Disyembre o sa sunod na taon. Sigon kay Garbin, may mga posibilidad na mangyari ngunyan na simana bakit sa desisyon kan na presidente. Latest sa mga interview kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., may priority ngunyan na taon ang gobyerno nasyonal asin ang COMELEC ang Bansang Moro Autonomous Region of Muslim Mindanao election kaysa sa barangay asin SK election. Dahil naman daw kakayahon kan COMELEC asin gobyerno nasyonal ang pagtutok gastos kay ni dahil tapos pa sana ang midterm election. Kaya may propose man baga ang Kongreso na imbes Disyembre, unya na taon, Nobyembre na sana ang eleksyon sa 2026. Kaya ngunya na simana expected na magpirma ang presidente ang final na magiging desisyon ng gobyerno nasyonal asin COMELEC. Yan. Sigon kay Garbin, relax na dahil magpara-credit, magtrabaho sana, lalo na ang mga incumbent barangay officials dahil pa man sigurado ang barangay. Yan. Ako talaga ako sa iling ko talaga gari next year yan. Gari next year yan, na Nobyembre next year. Kaya ang election sa barangay, every November na. So nahiling kong draft kaya na bill, every first Monday of November ang election. Yung sabi ng presidente, dahil nakakayahon, kaya matutok mo na sila naman sa Autonomous Muslim Mindanao. Talagang nakulang posibilidad, mas nakulang posibilidad na next year na sa naining. Ayun. Okay. Yan ba yan, informasyon, Digdi Salwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Pading Al. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sabi ni Ate Tess, Ate Tess, maray naga po Ate Tess, ang pinakamagayon dyan sa Red Office kang DNR. Si Ate Tess, sabi niya, ang pambinga niya, Protected Area Management Board. Protected Area Management Board pala ang meaning kampambi. Protected Area Management Board. Salamat tabi, Ate Tess. Kumusta dyan, so?
So yaw magdiyan sa luwas na lingkong inot pag diyan ko. So kung naman sa luwasan, kumusta mo pa katitis ha? News Director Mar de la Cruz nasa linya. Good morning paring Mar. Kumusta sa National? Good morning, BP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan. P-Box, nagbatani sa posibleng pagtuga kan Taal Volcano. Oh. May na-record ng mga haralangkaw na parametro. Dahil naman nagpupundo pa ang Taal Volcano. Ano? Oo. Gari naman so mayo na perminas abnormal na sitwasyon na di. Oo. Oh, okay. Sa patanid, mantinido man sindang nasa alert level 1. Di daw na. na magkigo ng phreatic o phreatomagnetic o phreatomagmatic eruption. Di daw na tanyog kampit nagsigandaralagan kan mga bangka daw na naghanap kan mga tulang. Dahil manggarota, Oh. bago man ito matanyog. Silensyo man ito eh. Oo. Oh, okay. Alright, edukasyon, ta priority ni Presidente Bongbong Marcos sa natatadang kapdang kan sa iyang termino. Presidente Bongbong Marcos mabilog ning conclave para sa online gambling. Conclave. Oo. Di makaisip. Teleponon gabos, Di makaisip lamang kay ibang term aside pang conclave ano? kasabay sa simbahan. Okay. Pwede. Pwede. Mga profesional, Di may representative yan sa mga gambler. mga otoridad, Oho. gabos hinda para pag-urunan kung anong maray. Pwede. Magayon man. Magayon. Dahil nga pwedeng basta bawal, dahil mga pwedeng basta turos. Oho. Tama Dapat man. so sa tao na. Oho. Okay. Pagbasura sa Fortis, kinontra sa Kamara de Representantes. Antang BIR, pabor sa pagpataw nin mas magabat na padusa laban sa mga tax evaders. Pagitaas kang kaso ng leptospirosis kapalpakan kan DOH, as hindi dapat ipagbasol sa flood control. Oh. Okay. Kulang ngaya sa informasyon, bulang ngaya sa ano yan, pagbariwas kan mga bulong. Villaferte Brothers, isinulong ang propestong lay para sa interes ka mga nagtatrabaho sa media. Ano da ito? So, managod sa security. Actually, nakapasa na ni last year, last 19 Congress sa Kamara, pero subversion kan Senado dahil nangyari. Okay. Kaya, pig-refile. Pig-refile. Okay. Passing through modus sa overpriced flood control as an infra project na booking ni Senador Ping Lacson. 5% to 6%. Grabe, ano? Ano kung halimbawa nagyang ka sa distrito na naon dyan contractor congressman, may project ang nakuha dyan, mabayad ka sa indagaro, tolpi. Tolpi? Oo. 5% to 6%? 5% to 6%. Ano ba siyang kang 5%? Bago ka magpuon, magbayad ka na. Anong ba siyang kang 5% o 6%? Kantidad. So, kantidad kan kung gura nung proyekto? Proyekto. Yan ang itatao mong 6%. Ma-advance ka? 6%. Salbatana, no? Pero, nakiagi ka. Ganito. Tolpi. Passing to ang apod. Nya kung ang project ngayon 100 million ngayon ang project, 5 or 6% ka ito? Oho. Kasi napaduman ito. Nagakuha ka ng 20 million ngayon na asphalt overlay. Yan, oo. 5% ka kung sisayaan. Kaysa ito ang 5%. So, alam ba, may congressman nga ni tapos congressman na nasa distrito kayo na nagkontrata man. Nakatukaw. Babayad ka duman. Ayos, ano? Ako napaisip ako, mari pa na negosyo yan. Ayo. Ikaprahiling ko sinabi ni Senador Ping Lacson, gagawin niya ka, grabe ang negosyong ini. Ade? Oo. Alright. At ang Senador Lacson, naglalaom na respetuhon kan mga senador ang magiging final ruling kang Korte Suprema sa impeachment. Para tokdo gadan, matapos badilon sa payo, kan ibinagsak na estudyante. Iba na ngunyan ang panahon pa din. Ano sa totoo lang? Vice Mayor, binadil kang kagawad. Syota, binadil kang dating syota. Tama? O yan, para tokdo, binadil kang sa iyang estudyante na binagsak niya. Sa kabaga. Bata sa
payo, so tama. Naiko po. Okay, Rakman. Mhm. Ayan, Ay, so, nako. konsihal, sinangatanan ng kasong murder. Grabe, ano? Aha. Utong binadili so dati ng syuta, ganda naman ano, nag-suicide man ito. Baka badila. Nagbadil man sa diri niya? Buhay niya. Naiko. Okay. Alright, okay. So far briefing, abangan na lang mamaya ang final announcement kung gurano talaga ang magiging rollback. May rollback. Basta sigurado hindi sila langkaw. Mhm. So samuya ni Chief Ramiro. Kaso biyernes 25 centimos. Makaugmahon man. Pwedeng madagdagan, pwedeng mabawasan pa. Makaugmahon. Abangan natin sa ramon niya itong program. Alright, from your face, yun po si Mardila, ilagay sa kamuyang Disability Facebook page, at yun siyempre, ang PYC Enterprises, hanap po sa Mr. and Mrs. Raul, and Marisa Calyojan sa Oros at Tigas City. Basta radyo, i-PYC niya, 24/7 connected ako maski na yung load. From your face, yun po si Mardila. Good morning. Thank you, Parimar, sa mga Newspaper headlines. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat Bibi. Maray naga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong istorya, mga badil, mga bala, na-recover, kan pinagsarong puwersa, kan mobile force, libon PNP, sinipapang unit kan kapulisan, kung saan may informasyon, naigwang sarong kubo sa barangay Makabugos, libon, aligado saro sa pinagtatambayan kay ito, kan Conception Group, durante kan aktibo pa ini. An operasyon pinanginutan ni Police Major Manny Maranag, Company Commander kan PO505 Mobile Force. Sa madaling sabi BBP ang mga badil na bala nakuha nakatago sa abandonadong kubo. Ang mga nakuha sarong unit shotgun, Squire Bingham, 1 unit caliber 38, anong na pidasong bala sa 12 gauge shotgun, anong pidasong bala caliber 38, 8 pidaso bala sa caliber 45. Ngunyan, ang mga nakuhang siring na mga bagay, i-turn over sa Regional Forensic Unit. Matatandaan kaninot gulpina ng mga badil nagkare-recover, kan mga otoridad na inot ng naipagparabarita, alagad sa ngunyan, maski konsideradong tunaw na, ang nasabing grupo, alagad may mga habol pang nare-recover na mga armas ang mga otoridad. Ayun, okay. Yan BBP, ito yung mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Ala, mga bala, nagka-recover. At least na-recover na. Sige daw bago sa report ni Joshua at saka ni Jomar, alamon ta daw ang latest sa Pag-asa. Baka lamang duty si Alexis ngunya na Lunes. Good morning, Sir Ariel. Yes po. Good morning, Tabi. On air ka na sa Satuya na programa. Ano pa ang latest? Go ahead. Maray na aga po para po sa Satuyang latest weather forecast. Nakalawag naman sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name na Pudol as iniman. Gungunyan domestic name na Goryo. Ang bagyong Goryo nasa kategorya niyong severe tropical storm as in huriman ining namataan. Alas 4 nin aga sa distansyang 1,305 kilometers east of extreme northern Luzon. Iguaman ning taglay ning kusog ng Doros na haran sa sentrong nagaabot sa 110 kilometers per hour as in igong pagbugso kan Doros nagaabot man sa 135 kilometers per hour. Nagiro iningon yan sa direksyon na pasulnupan sa rekas man na 25 kilometers per hour. Samantala, di man inaasa na direktang makakaapekto ang bagyong Goryo sa anuman na patikan sa tunasyon sa lauding masunod na tulong aldaw. Alagad pag nag-southward man ang movement kay niyo, posible man na makaigwang tropical cyclone wind signal duman sa extreme northern Luzon. Posible man na magluwas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Goryo sa Merkules nin Banggi o sa Webes nin Aga. Samantala, nakakaapekto man ang southwest monsoon
o Duros Habagat sa western section kang Luzon. Tigdi man sa Kabikulan, ngunya na maghapon nila lauman man ang bahagya hanggang sa minsan mapanganuro na kalangitan, guamantsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldo lalo na sa hapon o sa banggi din dahil man sa mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa timog sulnupan hanggang sa timugan mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan karagatan. Ang tinatay agwat ng temperatura sa maghapon, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsira ang alas 5:32 nin aga, masulno pa dyan alas 6:08 nin hapon. Aladigdi sa Diyos, ti Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa sa Kamugtakan, Kampanahon. Medyo good news yun, ha? Kasi maraot na bagyo, so maraot na panahon na nabilog na mga tugang dahil man matama sa ibang parte kan Pilipinas. Ha? Mientras tanto, Joshua Bino nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Misteryoso. Kung ano ang mga nangyayari sa pinakadulong parte kan Legazpi City Boulevard. Oh. Dahil anta sa paglibot-libot kan DCGB News, may itinapok sa gilid kan tinampo. Na? Patos nin batuta. Okay. Dakon opera, Saro. Isa lang. Okay. Sige. Go. Kung magpadagos ang siring kaining gibo, dakulan Matawon. Ay, nako. Kung magpadagos ang siring kaining mga sitwasyon, dakulan malulugi na hotel digdi sa Legazpi City tabi BP Henry. Ang lokasyon kaini, yaon digdi sa pinaka-puro na parte kan Legazpi City Boulevard, so tinampo BP Henry pasiring kan Barangay Lamba. Ngunyan, apueras sa nasabi niya tong klase nin basura, pati yan mga BP Henry, di man iyan nalalapa, kung man ata yan biodegradable. Iyo gayon. Kung mabagayan. Talaga? Hindi. Okay. Apueras pati ka nasabi ng klase nin basura, gulti pa ang nagpakawaragas duman na kawaralat BP Henry. Ano ba yan? Hello? Dapat ibawal ang mga auto na nag ano yan? Parada? Dapat maliwanag sana. Yo. Maliwanag ang palibot pero tinted ang auto. Okay. Okay. Pero sa naunabisa niya itong klase ng basura, dapat ko taday pigatapok sa siring ka ng mga lugar. Gulti pa naman BP Henry ang nagpakawaragas. May mga bote nin alak. Ano ba yan? May mga patos nin chichirya, pulutan. May mga patos nin styrofoam. Pang klase nin basura na nagkakawaragas tabi BP Henry sa gilid kan tinampo sa naunambitan niya tong lugar. Ang pinakapurong portion kaya BP Henry kaya Legazpi City Boulevard. Maliwanag sa kunyan, maliwanag sa Boulevard. Kuli itong tinampong pasakat ka sa Barangay Lamba, bako masyadong maliwanag, asin talagang pagbanggi. Gulpi ang nagatarambay, nagapararadang mga bihikula sa nagatarambay. Ang problema, pakonsirin kayan, itarapok-tapukan nin mga basura. Asin may posibilidad na may mga pinagigibong kababalaghan sa nasabing lugar. Dahil ang tanagwalag panin ebidensya. Kung kaya yan, BP Henry, na sitwasyon dyan sa lugar na baka posibleng reparo man kan mga otoridad niya to dahil anta apwera sa bako maray na mga pangyayari waralat pa BP Henry ang mga basura pag nagliwanag na pagkaaga. Yan BP ang dagdag niya tong storya with boy Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, Jomar Bien may dagdag pang bareta. Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat BP Henry, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, sarong lalaki ang arestado digdi sa siyudad Jan Tabaco kanakalis na Sabado dahilan sa pagpabakal nin illegal na droga sa mga ipinaon na sagin-sagin customer kaining mga pulis. Ang suspect na binistusan na sa pangaran na padi
residente Oo. kan barangay Fatima, Tabaco City, nakapabakal nin sarong sachet, pero kan rekisahon, igwa pa pala na ining dara na iba pang sachet kan shabu, 11.2 grams gabos, ang dara kay ni, nagkantidad nin 76,160 pesos. Ang suspect, iyo ang kundigdi sa Tabaco City, may ikukonsiderar ng nasa high level na target. Pero sa probinsya, street level individual sa naini. Matapos na ma-arrestar ang suspect, iyo ang pinagsangatan tulos nin kaso na pagbayural sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Acts of 2002 as sa kustodiya ng unyan ang suspect mantang halat pa ang progreso kan pigsangat na kaso sa piskalya tangani na may transfer naman ini sa Tabaco City District Jail. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Woo! Bago kita mga tugang magbareta, may reaction si Sir Jun na na Perdigon. Sabi ni Sir Jun, buwis taan pigagamit buwis taan ginamit sa pagpagibukan mayon skyline. Nga ta mabayad pa kita kifis para magpa-share duman. Yung man ang gadan ho. Aday ko naisip ito. Aday ko naisip ining reaction ni ni Sir John na Perdigon. May point siya, ang binayad ta, mga tuga, awang kwarta, ang budget na ginamit sa pagpatugdo kan skyline, hali sa to, buwis ta ngaya ang binayad dyan. Nga ta ngaya mabayad kita ki parking fees pag mapasyar kita duman. Yung man ang gata di. Unless na ngaya ang nagpagibo ngaya kaan mga ngaya pribadong negosyo. Pero kung ano man ang gata di, kuan man sige daw, tayo haputa daw iyan sa Indaanos, ihaputa daw sa Pambi. Magayon haput ini, na mabayad kita mananggad na ang ginamit dyan, buwis niya to. Magayo na punto. Sige po. Salamat Sir John Good morning kay Bienvenido Mendoza. Igwa pati dyan sa gilid na nagbabarbecue, grabe aso, pag nagdadalagan ka, dai mo na mahiling ang tinampo, o nailing mo na. So duman ini sa Legazpi Boulevard, so nagbabarbecue daan, mag-jogging ka baga pagkabanggi, di mo na mahiling sa tinampo, ta masuhon. Masamo ko na Busing an Boulevard, daog pa ang saudan, nailing mo na iyan, di gumanang gadadi. Sabi ni Abel na Balmaceda, apotong ko amigo kung gusto mag-iba ha. Huwag mong antalain ang sahod ng sino mang gumagawa sa iyo. Kung di, bayaran siya agad. Kung ikaw ay maglilingkod sa Diyos, ay tatanggap ka ng ganti. Mag-ingat ka sana, anak ko, sa lahat ng iyong ginagawa. At magpakitang may pinag-aralan sa lahat ng iyong kinikilos. Tobias 4:14. Yan. Good morning, Tabi Pade. Ara mo, Paring Ray. Aray na agad tabi sa inyo. Sige daw. Bago kita magbareta, reaction muna tayo. Sobrang samok. Lahat nasa gitna poon sa may lugaw. Asa ini may lugawan da dyan hanggang sa may obelisk. O sige po, salamat ha. Good morning sir. Mapot po ako po sa name kang FB ni. Ma-inquire lang po ako kung ang skills training na sponsor ng Ako Bicol. Ano ini? Mahapot lang po ako kang skills training na sponsor kan Ako Bicol. Ano pong, garapig sinisali ka so kuhan, pigapot, sinisali ka so, ano yan? Ni ini, kanso Sabado, sa programa. Sige po, ihapot ko ta ha. Wara tabi ang audio ang live mo sa FB. Chief Ramer, pakicheck daw tabi, wara da audio ang kwanta.
Wala dang audio ang live ta. Okay. Good morning, Henry. Ay, good morning daw kay Benji Dapugi. Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Raquel, Rachel, Kapili Asejo, Cora Realobit, and Madam Ophelia Maravilla. Good morning sa mga taga City Treasurer's Office. Buda sa mga taga City Assessor's Office. Yan, ha. Good morning kay Engineer Ed, ha. Engineer Edu, ha. Good morning, Tabi, sa mga taga City Assessor's Office. Good morning, Tabi. May klaseng unyan. Nata, igwa baga po Supreme Court decision na December 1 ang eleksyon. Iyon na nga niya. Tama ka man digdi sa reaction mo regarding dyan. Greet po, happy birthday kay Pading Leo Aranya from Sunny. Salamat. Sabi ni Doc Alan, ang hapot, ano pigibukan barangay officials, hain si Kap, si Kagawad, ano, pigatolerate, iyan ang hapot. Good morning, daay magngalas, mga sarawayon ka mo, masyado ka mo na. Pading, paging and DM, ang task force, SAR. Kato ba naman kaiwal si Enrique? Ang mga baleta po, susunod. Magkalipas lang kan mga patarastas. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiripon ini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripon ninyo sa Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:12 din aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, sobra 2,000 na mga persons deprived of liberty sa Bicol Region
beneficiaryo kang livelihood program kan Bureau of Jail Management and Penology. Palay marketing assistance for legislators and local government units. Program para sa mga parauma sa probinsya kan Albay, tatagamahanin 5 milyon pesos kan gobyerno probinsyal. Ibalong festival sa Legazpi, piginguhang ma-level up ang mga aktibidad. First General Assembly kang Diocesan Commission on Ecclesial Communities kan Diocese of Legazpi nagin matrayumpo. Eleksyon para sa SK Federation President sa probinsya, sunod nagigibuhon kun malawos ang barangay as in SK election ngunyan na taon. Headlines mga tugang kan mga bareta sa lado nasyonal. FIVOLCS nagpatanid sa posibleng pagtuga kan Taal Volcano. PBBM mabilog nin conclave para sa online gambling. Sa ibang nasyon, ribo-ribong reliestas sa Tel Aviv kinontistar ang plano ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na sakupon ang Gaza. Business News, import ban sa mga baka asin Carabao hali sa Italia, asin France ipinautob kan Department of Agriculture. Health News, taon-taon sobra sa 4 milyon na mga aki ang nagagadan sa enterong kinaban dahil sa kakulangan nin pondo para sa serbisyong pangsalod sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, planong alokaranin 5 milyon pesos na pondo kan gobyerno probinsyal ang ipapadagos na palay marketing assistance for legislators and local government units program para sa mga parauma sa probinsya kan Albay. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, maawot kay ning mapalangkaw ang presyo nin buying price kamparoy asin maengganyar ang mga parauma na ipabakal ini sa NFA. Tinawanin doon kan opisyal na ang programa, maawot na patabangan ang mga lokal na parauma na ma-maximize ang sa indang income asin masiguro ang sufisyenteng pagkaon na dai kinakaipuhan pa ang imports. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. 2,000 daw na mga persons deprived of liberty o PDL sa Bicol. Natawanan nin livelihood opportunity kan BJMP. Angel Mostasa sa Buenamanong Report. Nasa 10,179 na mga person deprived of liberty o PDL sa manibabang pasilidad kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol ang benepisyaryo kan mga livelihood program mantang sindaan na sa laog kan mga selda. Sigon kay BJNP Bicol Regional Director Jail Senior Superintendent Elena Rocamora, pon kan Mayo 2024 sagud sa presente sobra na sa 6.6 milyon pesos ang sales kan man iba-ibang mga produktong nagigibo kan PDL at sinaipapabakal sa publiko. Sinabi ni Rocamora na kaibahan sa mga digdi ana pagpapararog sa edad ng skills training katuwang ang TESDA kung sa benepisyaryo man ang maabot sa 1,000 mga PDL sa rehiyon. Ipinangapudan ni Rocamora sa mga lokal na gobyerno as in stakeholders na padagos sa suportaran ang sa mga programa as in serbisyo para sa mga PDL sa Bicol Region. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mga tugang naging matrayumpo daw ang First General Assembly kang Diocesan Commission on Ecclesial Communities kan Diocese of Legazpi na ginibo sa Albay Astrodome kan Sabado. Sigon kay Reverend Father Livy Quitasol, nahiling niya kung paano na-renew ang missionary spirit kan local church asin ang pagpreparar kan komunidad sa papaharaning 75th anniversary kang diocese. Sa pagi kan temang binayayaan, inantabayan, sinusugo, simbahan ang nagpapasalamat sa malaad na pagtuod sa 75 taon na pagbaklay bilang sarong simbahan na lokal kay Bang Ina kay Bani Ina nagtiripon ang mga leader as in mission teams kan mga parokya sa pagi kan Mission Ready banner. Mayor na bisita si Reverendo Padre Joselito Hobson kan Diocese Pasig as in Reverend Father Rex Paul Arjona nagkaigwaman nin Circles of Discernment Talk and Ecclesiology
and mission presentation kan kada vicariates as in Eucharistic celebration na pinanginuta ni Reverendo Monsignor Ramon Tronqued, Vicar General for Information. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, ang Ibalong Festival sa Legazpi pinaghinguhang ma-level up ang mga aktibidad. Uya po ang detalye kay Al Armario. Iginguan ang gad kan gobyerno lokal kan Legazpi na mapabongga pa ang mga aktibidades kan Ibalong Festival ngonya na bulan. Sinabi ni Mayor Isiam Ismael na parte ni kan mga tourism activities na dapat sa naman na may promote kan Legazpi para mag-level up ang turismo. Lao mo naman ang pagdagsa ni mga bisita halik pa sa ibang lugar dahil kan mga events na pang national siring kan Dragon Boat Race, pagbisita ni Efren Bata Jr., konsyerto at sinibabang aktibidades. Ang Executive Committee ngunyan sa Paagiman kana pag-supervise ni City Councilor Alan Ranyola bilang Vice Chairman kan Execom, talagang titutukan ang gad ang mga preparasyon ang mga aktibidades kanibalong durar ini digdi sa Legazpi Macos Central sa Legazpi Port Area pasiring sa Boulevard pagapon sa Agosto 21 sa Code September 6 21 milyon pesos sa nakatagamang budget kaanikan Legazpi City para sa mga aktibidades. Alarmario, DCGB. Eleksyon sa Sangguniang Kabataan Federation President sa probinsya kan Albay, sunod nagigibuhon kon malabos ang barangay as in iske election ngunyan na taon. Karen Ala sa detalye. In kaso malawos ang barangay asin SK election ngunyan na taon, magpaparalitan man asin magkakaigwanin panibagong eleksyon sa mga SK Federation President sa bilog na probinsya ng Albay. Iyan ang kinumpirmar sa DCGB News ni John Nicolas Garbin, ang presenting ex-officio councilor asin SK Federation President sa Legazpi, sa pagsabing ang SK Federation President nagpaparalitan man iyan kada may panibagong resulta sa pigagibong SK election. Kusog digdi, mag-provincial, city, asin municipal federation president, gabus iyan, tigsa sa realidahan sa paagi ng sarong eleksyon. Ang naiilihir na SK Federation President, minit tukaw ang sa sarong munisipyo o provinsya bilang sarong ex-officio councilor or board member na iyong minarepresentar kan mga kaubenesan asin tagapag-establisir min mga programa para digdi kanan ala DCGB News. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, nagpatanid po ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa posibleng pagtuga kan Bulkang Taal. Sigon sa PHIVOLCS, nag-itaas ang Real-Time Seismic Energy Measurement o RSAM sa bulkan kasudma. Kung sa 19 na volcanic earthquake ang narehistro pon Agosto 9, pahayag pa kan ahensya na mapanaaw ang padago sa pagitaas kang RSAM asin an makusog na pag-aso hali sa main crater posibleng magresulta sa phreatic o magin sarong minor phreatomagmatic eruption. Makusog na pagrekomendar kan DOST PHIVOLCS ang paglaog o naan paglaog sa Taal Volcano Island sa Permanent Danger Zone o PDC, lalo na sa binisidad kan main crater as in daang Castilla Fissure dapat mantinidong istriktong ipagbawal. A pesar kay ni, mantinido man na sa alert level 1 giraray ang bulkan mayon. Dagdag mga tugang na mga bareta, hali dyan sa lawas kasabay si Jimmy Nasalita. Last day kan voters registration kan Comelec kasudma kung sa hindi nagsaini. Ningulping mga bagong botante na mahabol sa registration. Ang problema sa kagulpihan da kulpa anday nakasabay kung kaya ang plano in kaso liwat mag-schedule giraray nin registration ng Comelec sa kasindama parehistro para maging lehitimong botante ang mga day nakahabol kaso hapon. Sa paglibot kan DCGB News, may mga day nakatagal sa sobrang init kan panahon kaso hapon sa halabaw na mga pila
Ani ba sa day na kinaya, pigawot na maguli na lang, mantang sa liwat, mahalat na lang para sa sunod na pagbukas nin registration. Total sa masunod na taon pa man ikukonduser ang barangay and SK election. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Pipaghanda na ngunyan kan Office of the Civil Defense o OCD ang publiko para sa posibleng epekto kan habagat sa nasyon. Sa sarong pahayag nagabis ang OCD sa publiko na mantinidong vigilante asin handa dahil sa pagapadagos kan epekto kan habagat sa nasyon na iyon magdadara kan makusog na pag-uuran sa dakulang parte kan Pilipinas. Nagkapira sa mga rehiyon ang posibleng maapektaran kaini. Iyon dakulang parte kan Mimaropa, Western Visayas, Bicol Region asin Quezon Province mantang kalat-kalat ang pag-uuran. Ang mamatian sa dakulang parte kan Metro Manila. Sigon sa OCD Officer in Charge asin Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV na maski nakaluwas na sa nasyon ang bagyong Fabian, may nakaarungang patakot pa man giraray dahil sa posibilidad na pagkakaigwanin mga landslides asin pagbaha darakan habagat. Kasunod kay ni, siniguro ni Alejandro sa publiko na padagosan sa indang implementasyon kang preparedness measures para sa marikas na pagresponde sa anuman na emerhensya. Mientras tanto, mga barangay sa Daraga Albay na may source nin tubig dapat maideklarar na watershed para sa magkakanigong proteksyon sigon sa sarong konsehal. Joshua Bino sa report. Taro sa mga pasti para maprotektaran ang mga sources ng tubig sa munisipyo kan Daraga Albay. Iyo ang maideklaraan mga ini bilang. Hello. Go ahead. Yes, taro sa mga pasti para maprotektaran ang mga sources ng tubig sa palibot ng munisipyo kan Daraga Albay. Iyo ang deklarasyon sa mga bilang watershed naging solusyon ni Konsehal Attorney Ayan Makasinag sa tagapadagos ko niya na pinagigibong investigasyon kan sangguniang bayan kan Daraga Albay para makabilog nin mga paagi o kaya solusyon sa paloyang supply nin tubig. Sigun kay Makasinag, kung ang mga sources nin tubig sa Daraga Albay may deklarar bilang watershed, mas maratawan inilin magkakanigong proteksyon sa rarom ka nagkapirang mga lay. Pag ang mga ini deklarar bilang watershed, dahil ini basta-basta pwedeng hiroon at mapupunan man ini asin basta nga pakiaraman o maggibo ng mga development sa palibot kan source na tubig o na kaya sa ngunyan ini ang pinaghiling-hiling na saro sa maging paagi bilang solusyon man sa mga barangay council sa mga barangay kan Daraga Albay. Sa ngunyan, ang sanggunang bayan kan Daraga paragos pang nagigibo ng mga paagi para makabilog din solusyon sa maluyang supply ng tubig sa munisipyo. Bareta, Joshua Lino, DCGB. Ang edukasyon ang nasa panginot na prioridad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ultimong kabtang kan sa iyang termino tanganing magarantiya ang futuro kan mga obrerong Pilipino. Sigon kay PBBM sa iyang podcast ng edukasyon, masusukol sa trayumpo kan sa iyang administrasyon kaya hinguhaon niyang mautob. Ani pinangako sa iyang State of the Nation Address Ozona na sa lambang pamilyang Pilipino igwang magradwar sa koleyo halis sa Technical Vocational School. Wara man sigon sa presidente na mangyayari sa nasyon kundi magkakaigwanin di kalidad na edukasyon asin training o mga Pilipino. O kaya training ang mga Pilipino. Kumpiyansa man si Marcos na mautob ini bago matapos ang sa iyang termino kaya pigpapagayon niya ang sektor kang edukasyon. Tanganing maihanda ang mga masunod na henerasyon para sa mauswag na futuro asin makasabay sa ibang labor force bilang sa bilog na mundo. Sinabi ni Marcos na makakataba nin puso na madangog na dakol na mga dayuhan ang gusto kan mga obrerong Pinoy dahil apwera sa higos, matibay, kaya dahil dapat na pagsayangon ang siring na bisyon asin pagbidbid sa mga Pilipino. Dagdag mga tugang na mga bareta, most wanted person sa Tabaco City, nadakop na. Detalye kan bareta kay Jomar Bien.
na-arrestar na ang pinagkukonsiderar naman na most wanted person sa Tabaco City kanakaliis na Sabado. Ang suspect sarong lalaki na akusado sa duwang kaso nin acts of lasciviousness, as in duwa man na kaso nin lascivious conduct sa ginibong operasyon kan Tabaco PNP dumampasinda sa Bulacan Dominayo tangali na isirbi ang warrant of arrest kontra sa suspect na residente kan San Miguel Island kan Tabaco City sa pakikipagtabangan kan mga autoridad daman sa naunang bitan na probinsya na dakop ninda ang suspect na asin na pigdaran na digdi sa siyudad kan Tabaco. Si alias Rique, 45 anyos, nahampang sa duwang kaso na acts of lasciviousness na may piyansang tig 180,000 pesos kada saro, asin na duwa man na kasong lascivious conduct na may piyansa man na rekomendado na tig 200,000 pesos kada saro. Yan ang report, Jomar Bian, DZGB. Imbes na mamulitika, mas gusto kan taong bayan na tumutok sa pagserbisyo ang mga halal o kaya mga elected official kan sa tuyang gobyerno. Inan pangapudan ni Senador Bongo sa kapwa mga legislador sa deliberasyon kanubinaging aldaw sa Senado tungkol sa impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte. Nagboto sigo sa motion para igilid muna ang pagdangog. Kasunod kang desisyon kan Korte Suprema na ini kontra sa konstitusyon ang sinabi ng impeachment complaint. Piglinaw kan senador na kung may kasalan dapat na panimbagon, pero kung kontraman sa ley ang paggamit kang ustisya na ini, bako ini tama. Paliwanag kan senador na dakol na mga Pilipino ang gustong mahampang ang pangangaipo asin pangangaipo nin tabang sa pagpapaospital, siring man bako ang bangayan sa politika. Kaya pangapudan ni Go sa publiko asin sa iyang kapwa mga legislador, move on na asin balik na sa trabaho. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta. Ipinahayag po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na titipunon kan gobyerno ang mga representante sa iba-ibang sektor tanganing magbilog ng detalyadong polisiya may kinaraman sa online na sugal. Kay bahandig di ang simbahan, mga eskwelahan, polisiya o kaya pulisya, magurang asin eksperto sa adiksyon para tukaron ang epekto kang online gambling sa sosyedad. Sa sarong media forum, sinabi kang presidente na puno nilang conclave ang pagtiripon para madagog ang boses kan gabos. Kaibahan ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na haluin ng may makusog na posisyon, may kinaraman digdi. Piglino ni Marcos na bako perming solusyon ang pagbabawal. Binanggit niya na ang isabong maski ipinagbawal, nagapadagos manggiraray bilang underground operation. Kinontista Rim House Minority Leader Marcelino Libanan ang pangapudan na ibasura ang Pantawid Pamilyang Filipino Program of 4 Peace na dakol ng natabangan asin padagos na nakakatabang tanganing mabawasan ang gitiyo sa nasyon. Bako arog kan ibang programa kan gobyerno. Sinabi ni Libanan na ang 4 Peace cash grant bako tao o dole out kundi igwang kondisyon arog kan pagsiguro na nagalaog sa eskwelahan ng mga aki, regular na nagpapa-check up asin pagatindir sa mga family development sessions. Enot ng hinagad ni Senador Evelyn Tulfo sa gobyerno. Napundoho na ang 4 Ps asin gamiton ang pondo tanganing makapagtaon ng kapital sa pagninegosyo kan mga beneficiaryo. Sinabi ni Libanan na livelihood skills training support para sa 4 Ps beneficiaries yon dapat nadugang asin bako kasalida kan programa. Ang 4 Ps pinunan kan administrasyon kay ito ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo asin pinalawig kan administrasyon ni dating Presidente Benigno Aquino III. Ang programa naging lay kan 2019 kan pirmahan kay ito ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11310
Ngunyan, na taon 2025 ang 4Ps tinagamahanin 64.2 billion pesos na pundo. Sinabi ni Libanan na base sa pag-aadal kan World Bank, ang Conditional Cash Transfer o CCT programs epektibo para matabangan na makawa sa pagtios ang pamilya. Kamabutan kan CCT na magtaon ditulos nin financial na suporta sa mga nagitios na pamilya asin mapundo ang intergenerational cycle nin pagtio sa pagikan investment sa human capital. Alas 6:33 oras, mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Mindabalco, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 22, Eucharistic Mass, alas 2 din hapon sa St. Raphael Church. Ibalong Grand Opening Parade, alas 3:30 din hapon sa Ibalong Park, Puro, Legazpi City. Grand Concerto featuring Rocksteady, alas 6 din Banggi sa Ibalong Park, Legazpi City. Agosto 23, Ibalong Festival Boxing Competition, alas 8 din aga sa Embarcadero de Legazpi. Softball Tournament, alas 7 din aga sa Bicol University Oval. Agosto 24, Ibalong Tattoo Expo sa Legazpi Convention Center. First Mayor's Cup Ibalong Festival Open Karate Do Championship, alas 9 din aga sa Ibalong Centrum for Recreation. First Mayor Hisham Airsoft Speedball Competition, alas 7 din aga sa Bio Football Field. Liga Night sa Legazpi Convention Center. Agosto 25, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown, alas 7 din Banggi sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Agosto 28, the first Ibalong Digital Animation Competition sa Museo de Legazpi. Agosto 29, sa 31, Beach Volleyball Competition, alas 7 din aga sa Wangan Park, Legazpi City. Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 din hapon sa Ibalong Park, Legazpi City. Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 din aga sa SM City, Legazpi. Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 din aga sa Pacific Mall, Legazpi. Ibalong Zumba 2025, alas 6 din aga sa Ibalong Park. Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 din aga sa Ibalong Park. Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi. Agosto 29, sa 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course. Agosto 30, sa 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center. Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard. Setyembre 1, sa 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center. Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation. Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, halit sa Ben Amor, Sagkod, Ibalong Park, Puro, Legazpi City. Setyembre 6, Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds. Setyembre 6, Sagkod 7, First Ibalong Festival Regional Competition Open Pomsey and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Sobra mga tugang sa sangkatos mil katawo ang nagtiripon sa Tel Aviv kanakaaging banggi oras sa Israel para ipahayag ang sa indang pagkontra sa plano ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na pahiwason ang operasyon sa Gaza. Ang desisyon ipinaluwas ni Sarong Aldao matapos ipahayag kan opisina ni Netanyahu na nagtugot na ang Security Cabinet kan Israel na sakupon ang Gaza City. Dakol ang nagpahayag nin takot na sa lakdang na magdadaray ng kadagdagan na peligro sa mga hostages na pugol kan Hamas. Business News. Mga tugang, nagpataw ang Department of Agriculture o DA nin temporary ban sa mga baka asin Carabao gikan sa France asin Italy dahil sa lumpy skin disease o LSD outbreak. Dahil kay bahan digdi ang kulit na binugtakan nin asin ipinerarom sa ante asin post-mortem. Sigon sa ahensya, ini sigon sa regulasyon na ipinaluwas kan World Organizations for Animal Health na eksistidong regulasyon sa Pilipinas. Idinagdapagan DA ng import restrictions mantinidong epektibo sagkod sa magkakanigong notisya pindyente sa development sa pag-contain and eradication efforts sa epektibong o apektadong nasyon. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, baby. Taro sa pinakamakulog na trahedya sa buhay, iyo ang magadananin aki. Alagad kada taon, 4.8 milyon ng mga aki ang day nakakaabot sa ika-5 taon na kumpleanyo sigon sa mga eksperto sa salud. Tindeng sinabi na sarong aki na babaan edad sa 5 anyos, ang nagagadaan sa inmanaparte kang kinaban kada 18 segundos asing kadaklan kang kao sa kaini iyon mga preventable diseases arog kan komplikasyon sa pangaki, pneumonia, diarrhea asin malaria. Sigon pa sa World Health Organization or WHO, nadakon na nasyon ngunyan ang problemado sa kakulangan in health services dahil sa maiwasan na pagtakras nin pondo para sa salud na nagbubugtak sa peligro sa buhay kang kadakol na mga aki. Health News from Newsbase, Mardela. Dahil ba? Para po sa kabugtakan kang panahon, nasa linya si Ariel Samodio, hali dyan sa Pag-asa. Aray na aga po para po sa tatuyang latest weather forecast. Nakalaog naman sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name na Pudol asin iniman, gungunyan domestic name na Goryo. Ang bagyong Goryo nasa kategorya niyong severe tropical storm asin huriman ining mataan. Alas 4 nin aga sa distansyang 1,305 kilometers east of extreme northern Luzon. Gumaman ning taglay ning kusog ng Doros na haran sa sentrong nagaabot sa 110 kilometers per hour. Asan igong pagbugso kan Doros nagabot man sa 135 kilometers per hour. Nagiro ini ngunyan sa direksyon na pasulnupan sa rekas man na 25 kilometers per hour. Samantala, di man inaasa na direktang makakaapekto ang bagyong Goryo sa anuman na partikan sa tunasyon sa lauding masunod na tulong aldaw. Alagad pag nag-southward man ang movement kay niyo, posible man na makaigwang tropical cyclone wind signal duman sa extreme northern Luzon. Posible man na magluwas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Goryo sa Merkules nin banggi o sa Webes nin aga. Samantala, nakakaapekto man ang southwest monsoon o Doros Habagat sa western section kang Luzon. Higi man sa Kabikulan, ngunya na maghapon nilalauman man ang bahagya hanggang sa minsan mapanganuro na kalangitan.
gumadyansanin mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldo lalo na sa hapon o sa banggi and dahil man sa mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na luros na hali sa timog sulnupan hanggang sa timugaan mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan karagatan. At tinatay agwat kan temperatura sa maghapon kung 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsira ang alas 5:32 nin aga, masulno pa dyan alas 6:08 nin hapon. Alidigdi sa Diyos ti Pag-asa, Ariel Samudio. Mga tugang sa inyo pong nadangog ang mga darakulang Bareta Canaldao, sinurat po ninyo Director Mar de la Cruz, katuwang po si Jenny Balyaran, asin si Nicole Ann Gloriani, siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express, GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067.
dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, Konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Interbarangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Consolidated Mass, Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, baby girl. Ay, wala pala si Jasmine. Maso. Si Premier. Di ka na mag-iba sa baso ng tabi. Si Premier sa... Para lakaw-lakaw naman ako na. Sa magkakasaragap mong bareta na tarawayon ka. Sige, istorya mo pati matawo. Dapat kita sadang dawa. Ang mga helang kangatay ay sandali. Sandali. Good morning, Databi, sa mga taga... ito, pakigreet mo happy birthday kay Ate Salve ng Kalayo kay Santo Domingo Albay from LC. Belated happy birthday man kay Salve Mesa ng Pag-asa Daraga Albay from Manay Miletro Brigado. Yan, ha? Good morning, Tabi, Henry M. So social pension po kan mga seniors 8 months nang wala ay talaga. Arin po ini. Doa kaya ang social pension diyan LGU, Buda, DSWD, ha? Paki-clarify daw Tabi kung arin ining pigsasabi mo, ha? Ang mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing magmang atay kay puan po na sabayaning proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon. May Silimarin ini nahali sa herb natural kaya ligtas. Ini po sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Ini po may makakatabang man para mapugulan ang paghubag. May bisyo man o wala. Mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright. Bueno, pabati po, belated happy birthday kay Joel Fernandez ng Kinale, Tabaco City. Yan, ha? Good morning, Tabi, sa mga taga-Tabaco, sa mga nakatutok dyan sa DCGB Direkta.
Buda po sa mga naka 106.9 WGB. Good morning, Tabi sa Indo, Gabos. Yan. Alright. Sandali. Tamay nahiling akong hapot kasubago regarding sa... Ay, arog po ka ini. Nailing mo ng listener ta ini. Tapos na po ang registration kan COMELEC para sa mga bagong botante. Di ba? Tama pa din, tapos na di. Nagtapos kang Domingo, kampit sa GIS, Tabi. Tapos na po. Kaya, ini pong naghapot na ini, deka na pong tsansa na makaboto sa maabot na SK as in barangay election unless na magbukas giraray po nin bagong registration an COMELEC para po sa mga bago na mga botante. Yan, ha? Actually, sa kada time, every time na ang COMELEC nagpaparehistro, nagdadakol ang botante, namang problema ang mga makarandidato. Nagpaparadakol ngaya tabi ang gagastusan. Diba? Magayo na ang flow kang traffic dyan sa may Bigaa, buda sa may Padang area. Congratulations ha. Nasusugmang giraray tabi. So magayo na pagmanehar kan bolos kan trafiko dyan. Buda so sa may parte kang sukan baga, sa may parte kan Barangay Buyuan, going to Matanag, Pawa area, Bagong Abre, para po duman sa mga nag-aaragi na mga bihikulo. Tabi, naayos-ayos na, so nagkapirang reklamo may kinaraman sa piot na tinampo dyan. Kaya po, magayon na ang flow, tabi, kang dalagan dyan sa lugar na iyan. Ang pakisuyo taman, disiplina lang sa tuya ng mga drivers, tabi, na di magparahiridali. Na makakaabot man po kita. Buda ang ano man na bagay, di dapat iyang pigihidali. Luway-luway sana. Bako yung tabi, Chief Ramer. Luway-luway lang. Ngani na magayon ang satuyang dalagan. Alright. Belated happy birthday po kay Angie Fernandez Basmayor, kang binisitahan baka kay Albay. Salamat po and more power sa DCGB. Okay. Pension sa national po ito. Napig-text ko sa imo. Grab. Angel, paki-follow po do tabi kayo sa barkada mong taga DSWD. Takong ang national pension, so social pension po na 500 pesos, 8 months na. Grabe naman yan. 8 bulan. Andili ka anugad, 6 months, no? Pero kung 8 months, 6, pirang bulan, ankwang kan 500 per month. So kung 6 months, tabi 3,000 plus 8, tabi nasa 4,000 na ang makukuakan mga seniors. Iyan po, nagiging nadadagdagan ki 1,000, ano yan? 1,000 na da po? Talaga? 1,000 na palan? Tabi. Alright. Good morning. I heard ma-open ulit registration sa COMELEC sa October kahapon 6:30 PM matao pa sa Bakakay COMELEC. I don't know if this true. Anyway, basta na po. Anyway, October pa man. May mga announcement po ka nagigibuhon ang Commission on Election. Tabi, kita baga mahiligon kita sa last day. Nata daw yan sa Bakakay da matawuhon kasuwapon. Sir, yan sa harap ng Ayala, igwa na no parking active drive way. Sige pa park kang jeep rota alternate daraga. Halio na iyan sign sa PSO naka-duty. Sige sa natindog. Ay. Okay, relax lang po ha. I-report tayo yan. Good morning, Henry M. Ako po lalaki na nagtino sa imo kan magpark ka luman sa Santo Domingo kan fiesta. Okay.
Magkatakuton maglakaw-lakaw sa Santo Domingo. Sus ko, may nagtino kaya sa kuya duman na lalaki. Iyo adi, di ba? May nagtino sa kuya duman sa may. Sabi sa kuya, matrafiko na ngaya po. Nganya ko, iyo baga, batang ngaya po maprosesyon. Nganya ko, salamat po. Irebo ko na maglakaw-lakaw dyan. Naramdaman lamang ako kan mga panahon. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is Mga tugang, salamat po kung sinong pagantabay. Mabalik po ako dyan na alas 7:30 sa programa po nga hapot sa DCGB. Ako kita ang pag-restoryan toon lang na mga pangyari po sa tuyang kapalibutan. Sa pangaran po kan bilog na tropa, ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Sabay po si Chief Ramir Tanay. Masunod na po, News Director Mar de la Cruz. Asin po ang sexing Jasmine Baloloy. Habang tumatagal, lalong gumaganda. Salamat po. Goodbye. Maray na aga po, Sendo Gabos. God is good all the time. Mabuhay. I can't live without you if the love was gone. Everything is nothing if May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21